Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin Al-Mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, malam mangken keteun kaula sareng panjenengan parengin ki beres selamat sehat wal afiyah, malar muka terus sehat, malar muka terus selamat, dan malar muka teun kula sareng panjenengan parengna perlindungan dari ajunanipun Allah. Malam mangken Salam. Amin. Oke, pengajian kantor ini bagelap helap lah kan. Patohor kita adeteng. Nikah Ki Yusuf nih. Pon. Malam mangken dan kula berdi ajelas akia setong keterangan ning dalam kitab beda kalimat ketika dintoh ma aflaha man dassah wala azza man zalama wala yatimmu halun libaghin wala yakhzulu abdun radiya billahi wakila wa nasira. Searti epon ma aflaha tak kira ontong sampai bila abai, tak kira pejra bila abai, man pasir orang desah senipuan orang. Tetimun pada orang nipuan orang, nikala pakelar ampon can akal lah hasil lah. Tak kira ontong, tak kira pejra, beli orang senipuan orang banika akhir sarang Allah ku laku di akhir kau dinak bekal ekonin hasil senipu. Paham? Kadang gulaban panjenengan sekadang berarabu kalaban nyaman abak ki pada beres ada abak ki pada hat sehat enteng gadi andi orang. Betul kan? Enteng gadi andin orang tapet dintibi emanan ini kan dintibi eman keng din orang enteng bener ini benyangan nih kan contoh orang tukang beng tempengan orang tukang beng tempeng coba
baca wailul lil mutaffifin. Ayo. Terus kini kan take a look. Wailul lil mutaffifin, celakalah bagi orang yang al mutaffifin, tidak jujur dalam timbangan. Alladzina idza talu 'alan nasi taufun. Teti mundin tibi epatempeng ka oreng ni keminta hasil menolo soropa tepak mundin tibi. Teti mundin tibi epatempeng ka oreng minta pabiris. Wa idza kaluhum awazanuhum yukhsirun. Tapi mun nimpeng nin oreng, nah ini kan, mun nimpeng nin oreng melolo merugi. Kini ketepak ka oreng se asli hubbud dunya lebur kelu katunya tanda rogi keng nin oreng melolo se perogia. Ni kau guna penyakit se paringakin ke sifat manusia mulai gini. Manusia ni ke mulai gini. Ni ke capok penyakit cerai. Nyaman asyuh cerai. Bila sampai tua, syuh gak dintomon pakun cekak elakonin, ni ke nyaman syuhun muta cerai semulai gini, ni ke terus terus aki sampai ke atas. Lah, san terus mulai gini terus ke atas. Ni kepadi budin tanda rogi, tanda kalah. Saya tahu apa aku tu menang malo. Manter sengireng pengajian tertek jawab. Dari sifat coba ni kan manter tertek jawab. Beli. Abak munidalumin orang teripasaper terikenden serajaan banallah. Pon senikah bayi nikah tong wala azza man dolama, tak kira orang, tak kira jejah, tak kira muljah, man pasira orang dolama si dolim. Orang dan kadang rumah mun adolimin orang bakal teti orang jejah, bakal teti orang angko, bakal teti orang yang paling gagah, tak kira jejah alpok di budina. Tapi mun bada orang sesabar ni kaban Allah Ta'ala bakal eparengna jejah ibingkeng ngare kengkun permasalahannya sangkup pun apapun tenahan paek sebelum karena sabar ni kapae ada sabar ni kenyaman ada sabar manis, sabar ni kapae. Karena sabar ni kan makna salah nahan. Ini mah beda orang nyaman nahan. Coba ambian makin kayak tabu cukentok. Ya tahan bener nyaman. Bener. Nahan pegel nyaman. Asam lambung. Bener. Terus esakean. Keng yakin ku laku. Sambian mon sabar pada ben aing guru salale kapandi ikalak manfaatah, salale yenom ikalak manfaatah, salah memberikan setong kehidupan ikalak manfaatah. Kami salah kami buang air kecil pakai ingin pakeluaran si bekerajaan, buang air dari ka gula pahinga ka seorang nah gula malam rapat terbatas, pengurus sewatuana rapat terbatas. Makin ni kalangan tang ni murah, tinggi. Aing lengan tang ikanto lemulai nampon hep kelehepun. Ni kabada bantuan, bada sombongan, somor dari bara alhamdulillah, keng bakun tak cukup. Jadi gula makin ngomong makia, gula kelak ngomong maki sopo pak. Mulai makin gula ngomong makia. Ya toren ke tetangkeh sekitar kanto semuka ajeding pasabe ikut tak keluar na. Bijak lengan pong malon. Kedua beda sanyon na.
Jadi ya toren lah jalannya apa beremperkan. Anapa? Karena jedenge kantom pun tak mampu. Tak kok mi berdesi tak aja po apa aja ngingak malam Senin lagi. Pas terus ingat malam Jumat. Terus waktu kiriman ruku buru seenter ke Jumatan. Ini kebigule ya toren ndak masalah. Polen jeding terbatas. Ini kasih norok keluar. Giburu dateng. Giburu dateng. Apa yang giburu ngiding kabar, apa yang jat kuntar ngirim kedua. Ini kemun santren dan ini kemarin tambah, sejelaskan wali santren jangan tambah. Ini kemarin atau komik nggak nganik apa cu tabu. Eki, kani seren si Andi kata tangkane ya toren ndak masalah papadeban parkiran kurwa gulengi ini ndak masalah sebab pun pas ngampu aki jeding si budek kantor menolong santri menolong pun la antri engki ika padahal gula la nambahin di lawan 16 lokal pas di atas be gula ika boy jeding terbuka jadi jeding raju terbuka mulai pandi itu pun ki perpan pembangunan magelek beri gula ngecor ngecor beri gula ngecor jadi nika jadi gula mikir mulai beri pas de remer mun pas terus atamba orenga kayak gini kamon keputus tengah gini pada banding kan de remer keputus namun pas atamba orenga siapa saja jaga sepeda motor jadi ya toren berdesi aja ge ya kayak majar jaga hakim pian kan iki lagi tanah apa ikhlas sembian engki jagon jadi patah ikhlas kan barak cara kelunya. Gimana? Lanjut ge. Padupan aing nih kemih neng buangin sampah neng kedua pelumpungan guru perbatasan pelepat beda jembatan nyaman jembatan misem guru misem melolo make buangi sampah misem buangi koceng misem gimana? Keruwa ku laku mun terus misem neng mulai may uang buangi banjir pak. Ngerti? Peng sabar senika. Ila salah misem, iba senika misem. Terus ku laku nolai pak. Ini kering sabar. Mangkan sabar panika genjerna sampai mangken merosakan kalkulator. Coba mun lain taring beda genjerna. Orang yang sedekah kencerna petong atas tebel lebih bisa baik dilipat gandakan lebih dari petong atas orang apa jeng minabi sholat berjamaah betul lekor coba tongok minabi bab sabar ni kesampai samangken dak bitongan innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab bahwa sabar kak dinto kelenon kak dinto epa ampus kencerna tanpa berdebitongan yiking nyok ke dok nikah dari parina sabar mbak keng berdebu kelenon berdebu mun kita andi musibah janjak mintaan sabar mintaan apa salah jadi pambian ngucap ya Allah tambahin kesabaran ampun mun kita andi musibah seni kebe ya Allah nyoon selamat berdiri hadis riwayat Imam Ahmad yang dalam kitab Al-Musnad kitab kak itu sepudakit perpan Gusti Kanjeng Nabi mireng pada sahabat adua Allahumma inni as'aluka sabarah ya Allah tambahin kesabaran setak bu ambu masa bu Kanjeng Nabi sa'al talbala mbian ni minta musibah berarti ampun jak mintaan sabar wasalillaha al-afiyah minta zambian ke Allah al-afiyah selamat sim malai tulian sim waning yan way delem alaki satos ya lebat dinaya iya sebentar iya bentar iya mohon maaf iya mari ya itu uangnya di situ itu anak saya ya
Ya Hashim, ya sana, ya, ya, Hashim pergi sih, oke, beri, itu uangnya, ya mari, ya, amin, ya, coba cecel, ya, amin. Iya sudah. Kok ki morokah? Ya, ya. Ya sudah, mari. Nah. Ya tembang nguncang menjong. Ya ada tinggi lawak lah. Kayak bersabar ban. Wis, jangan pas kejadian marang kok semorok. Wes, gepon. Jadi itu kuleban sampian sabar ikan ditokar dan nahan, maka kulaku bakal iparing negenteh serajaan sarang Allah. Biar minta selamat terselamat lah. Minta selamat. Ingat gelak guru, pernyoonan guru selamat kepi guru. Saya gelak ning Rotibul Haddad, nggih. Guru pernyoonan selamat. Ampian ben marin bajang minta nyoon ke Allah, nyoon selamat. Bening dalam solat guru minta nyoon selamat. Wa'afini wa'fu Rabbi firli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Guru minta selamat guru. Ya makanya apa sih minta selamat. Iki kan. Iki. Sepenting saya kau selamat nih ya mun musibah biasa jak nabi japok musibah nama boleh guleban sampean saya japok musibah bener ya biasa nih nabi menang perang pernah kalah biasa pada nembian rezeki ongka toron biasa orang nih kajepon muan nih kata kira nundu ada ngamalolok mun tak japok telok gara-gara telok ni beda nundun nunduk cak saking tidak telok ni jadi kamu lalu kenapa sih telok tong kering jadi kering di kotu boleh tak sombong jadi makelis mah guru kotu san lasiman dia makai angko ngalto kan ngotot iya bener wah lemes gue lagi buruan di musibah nih kayak ini aneh tabrak ancor motor ini ancor motor ya beda lemah melancor ya serupa oke saya nabrak ke kantor minta sepora ya beda lemah lu minta sepora oke peleman pun oke niser takut tepak ke abah takut mewah depan nyoduk ya takut wasta teh sepora orang itu biasa nyaman lah musibah cerita kira pergi ke kucing bener oke oh oke kering merdua belanja tak lancar mau lancar menolong mengiapkan tatu letuk kapuk Nabi berapa? Beri 10 juta hah kun sawasang ya sawasang ya kok kulaku salah tandi besar noroban longi meni sawasang bener sawasang ya anor sombong sawasang ya empon jabang sombong tunya nika tai pakoh nomor telok mate coba mun bener yang mate ngecit tak ngecit orang mulai tak sombong bangun cak mabur tak ada umur aduh ya Allah tidak ning sini kudu tak kerja tak kau tepak abad ngecit king cak kira pikir mun orang ni mikir melolo stres mangkan mun lemari tak musibah cak lau cak kedikan lau apa lau cak saking kata ya pailang cak saking ini kini muka kelakuan setan bisa-bisa pas tak terima ke paparing Allah cek kok cak saking gelak tak mangkat kan tak kira tabrak itu lemar apa magi bahasa ini kan
kok jok saking lah terima sebedah nah terbeda genten ki ampun jok lau mun ki sebelum mah lau ya toren lau kok jok saking ku laku dadi dagang sesukses ya tore kok jok saking ku laku engko dadi orang si alim aku ke masyarakat ya tore mun ki sebelum kejadian salah kejadian bahmbian ternyata apes abini benoreng apes bahmbian bang ujasan kok jak saking tak abini ria dan dia nak telok kok pula geng tak buat abini ria ikan tak nasi buat ikan tak sebuat dan ikan tak bah ceremian ban sepertama bah ngocak ancor sen telur tompes pun setia pun bangan ya nah ampun ibadah rumah cereng ampun lagi nikah pun ibadah lagi sabar yang mana ibadah tak bergela kula sini kebain apa kula nikah di bini makan gini kebon le tahun dia bener anapa gula di bini anapa gula di bini nggak semakin karena gula nggak semakin paham karena bini ini kejeng-bajeng na gula mun gula lebih bagus lambat bakalan di bini lebih bagus sepuluh kesini kaya anapa bini gula mandi laki nggak gula karena kita bini gula kita nggak kasar mun lebih bagus bakalan dia laki lebih ketubang gula ngerti tetimbian kikir tak terima ke bini nah kini kerja kikir ke bini je tak terima cari ngembian tak mau bagus dah iya kan ring bini ring laki ini kan separuh jiwa ring bini ini separuh jiwa laki-laki ring laki separuh jiwa wanita pas pada ngocak kadis sekian kelenon kadis sekian bodoh orang ke bagus mak bini nggak nikah kini kini peteng kita lecet selaki senikah wai pun lu beda rumah ini ini teman-teman ya bagaimana tuat nak guluan sambian tak kira ganteh lebih bismillah menteri bahasa amat teman Allah menteri bahasa ayah sarang Allah istilah senikah Allah ini akan membuka diri ke guluan sambian suruh minta ayo manfaataki pinta ke Allah tok lah bang Allah mau ditok melulu di bahasa apa tak buka lepas tok lah bang Allah assalamualaikum cek saking kau renggol mun Allah ya Allah mangkan mun beda orang ngaduan ya Rob ya Allah kan maca ya arhamar rahimin telo kali ya arhamar rahimin mari maca ya arhamar rahimin telo kali inna arhamar rahimin qad aqbala ilaih jadi pun ya arhamar rahimin maca telo kali Allah ni banget marah ben minta apa minta pesepak pesampung antara pikiran ban ateng aku jak maturah dari membian sehosoa pentak patku ni beri Allah tak jerek cek orang gula ban sambian tak mintai beri nampak nyapa toma nembian benar minta nyon ya Allah nyapa tak usah beri ada tak teman dicabut subsidi namun pemerintah Indonesia mulai kue cabut subsidi bensin cabut anu cabut ini Allah tak teman nyabut dan subsidi gratis tapi bele aja sesoki semiskin beri coba kun butuh pun kenyapa bener yang soki tak butuh kenyapa jangan sak sekonila tanpa sehari apil nafasnya mana nafasin ini kan nafas bang nyari pil nafasin sak kok jadi nikah guluban sambian alhamdulillah nikah aku kulit ada kulit berdisipai kepayangan berdisi atoli yang menolong berdisi apa entah menolong karena kulit nih berdisi ni sekunia keruh berdisi sekunia senikah nikah pun kia kulit berarti odi tante nikah pun nikah kia odi kapi ini kan tante bung sama mate bukti nak aku kulit boleh aku kulit mate bener manggana tedung kocak saparo nama mate kuru beni kocak mate kun saparo na
sifat tering mate sampai telah ada asampung bagi badan apa king badan oh di kan iku jagi samaro ya kecuali letai pabeli kula kui jaga ila tada mantar selamat dah oke apa wala yatimmu halun libaghin wala yatimmu benda kira sampurna halun na pagabadaan libagin kang kui orang se mun al-bigha kini ka bisa saya somoso bisa hanya macarpak lecekan tapi pokon mun orang somosoan dendaman carpak apa roh iya carpak renya mana lecekan tak kira sampurna kau dina deg-deget gelak morok boleh sopuan wasiatul Mustafa jangan pernah meremehkan musuh walau hanya satu karena temanmu 1000 punya musuh satu saja musuhmu satu temanmu 1000 teman yang 1000 tidak ada gunanya pakuni pakana kamu soal sesetong deg-deg makan jabur lebura musuh banore meletak deg-deg nikah nih cakan cenika tanteretan si bini an benlakian ni kamun biantaknya pakai setong orang pas pada entar ke pengajian malam Seninan ni kata temu kun ada budi kuruan lerek melulu dek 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 deh pas temu pada melecilok kemarin aduh tak temu je musuh ya ada korban melecilok cek terona melecilok atau pemelihat pentol pah tole pah temak kamu sono aron tode dan lontok bener pengalaman binian bener jurulah dek dek tanya apa yang rata-rata nih gula mak terogi santri ini katanya apa gara-gara tahajud dia cermet kon tanya apa Arab apal na bunyaan benengkol arola apal 20 juz kok ki apar ning betong juz bagus jadi kok mau tak gele apal 20 juz ki kok tanya apa sepa aja jong sepa jadi tele terbentur lagi cetak kabile dia siapa mun urusan prestasi ini orang mana anu ki tapi mun urusan bab tabu guru sebenarnya sokian bener lebih sokiu kerja jatokar pah ngocar rojak reng si anak koro ajar kangkok me pas setia majuan benengkok ya mulai king begini di remak aja hormon tak ngendi sepuk biru yan dia jat sepuk berna biru nggih bener hormon tak ngaraja engken gitu nyon tolong nyon seorang nyon seorang guluan bolan tak pengalaman kak tak pengalaman rezeki nih kakak tak langkong rezeki nih kak sok tak masuk akal bener tak masuk akal bila lah kadung rezeki nih kan lenal ah dengkat dek guru korle nyeting dek rumah guru lah hasil beda setong orang nih kan pun nyeting logi menurut pak ngucap salah apa kok adi budi nih entar kemakai nganyari kabin nembian lenganyare obo nyaman ya obo mari nganyari boleh suruh obo teletak nemu nyaman mak pas tak pak kini kekeng beda hal saya paring aki pada na apet pas beda selang ini selang kuri pentel sini pentel kru aku laku mengkadungi buka ngedurus biar noning nih kan ane saking nih acara ning Indosiar curhat dong mah biar noning nih kan beda muzammil dia muzammil nih kan saksi hidup gula nih kan muzammil wah gula nih kan pindah ke kantor meleh oning ambian tahun 2003 2000 kan 2000 tolo lekor bayi lah 20 berarti gula kantor nih selekor tahun tanya ke Zemil kulen ni saya akan laku nyari laku saya akan dekik nyari dekik mun mulia ke Jember
ring sepo bini gula ni pasti nelpon bentak muli ya jong engki andi sanggup punten autang gelo jong muli ya ke Jember gula lan di anak AA lan di anak Hasim nih sikakan ada ke ada mak jadi santri renggerengan olar kan tu ni kena olar kan tu ni bilang beda kobung beda musola teki musola ni kalebur lamba mon pengajian malam mingguan bila benyaan bek ngebere ni kemireng ngebere lebur anu tik antik musola gula bila ketemor pamireng ketemor bila ojo na tompo ke tengah santri ngaji na bilan ring 10 mari sini alhamdulillah terakhir karetong Pahroma gula kini kapon geng dok kandel dok napan di beren nikah di muzammil nikah antara alak ko geboro ke kampus nikah ki ikali yakin anu ingali yakin jurang male sampah male anu dok budi dok ada ke pas embian bah ngucap ki muslero singkat gelur singkat apa jadi 2000 telo beni singkat rek abid gelu coba Mian ngucap santren ki musliru ternyata oleh 4 tahun 5 tahun lah 1600 umpama bitong ni oleh 4 tahun ke oleh selekor tahun paham ki nikah asli selekor tahun jadi kan 2000 telok bayang pon 20 tahun mungkin nikah 2004 lekor dari 2000 telok alhamdulillah nih mun saya 15 oke bong tabongan numpak habis sampai depak kamal kudu ki bong tabongan nyembi anak ki nyembi dus sinter memang kada ke Jember nih kadang ki toron ki wah ampun melas talebat iki teti artinya apa para rabu gulaban sambian nih tidak bisa gulaban sambian nih pas berharap ingin cepat langsung ting arun ningi TV ting detiba edim meni mun saya manganyari kabin dele de temu karon mari kok lah nyama gula lau bo telo kali iki gula sepah tawa ceramah oning gula to ceramah gula asli siapa ceramah pertama nih gula ki enga nih kanton nih beda almarhum tokang lasnya mana Ciparman Parman nih Ciparman nih debu sini ke gula kan ano bisa pidato rai kok wah ampun sih kit beniat sih ampun man ampun torena king tak nemu kok beni mas antri nggak makan telur 2000 telur wolo angki padi budin gula pidato ning kini kamolot tantojo wala ba de 10 menit ngara kini kala pokok pas beda ki hasbullah nih gak nyalaran ki hasbullah W3 dia bah debu sini ke Parman siapa sih ngisir ke man mantun Rahmat Munir kuah engkau tak nemu bulan ceramah ya dina pola hajri yo pola ai kuah tiba tiba ceramah gula ning tece temor ibu pidato gula alhamdulillah ning senyetir Pak Ong tukang suntik senoro Ramli pada nih nginin gula koros kereta langah alhamdulillah depak kata cetemor dek ring ngambek sekali ada dari ngambek lu siapa cak benih penceramah salah tojo gue lebih ambil lale tolean deh aku sama kita esorok selebur napa agak gregek baba di masih api datu padahal pada gulik ini kan jaru keburu pada gulik ini kan Padi budin almarhum Zena ano bernyamplong almarhum ki basit seset ning Madinah terpeteng kia derajat pada bu kini ketak pencerahan kok aku kini kok kok tak meyakinkan sekali halo kok salah pidato depan atas gula warara wah pidato setengah jam ngara gini abid gelu pon saya tak nemu lah saya pidato akhir
Gula pah toron pah berdering minta nomor telepon. Nomor berapa telepon? Dah jadi kau pah ceng-ceng terus setiap. Tahun berapa ini kak? Gula saya ceng-ceng pertama saya kasih ini kak. Gula montak kali pagi 2005 ngalah. Montak 2006 2005. Ada gula. Dari kolom ke kolom, siapa sih ngonceng ke kolom? Siapa tahu kapan kum? Engki, sami, sarang ke oleh liasin guru. Persis cerita nak. Moni MC, engki lekar. Manu kaman berok temor do jelawa boleh seperti MC. Jadi memang kita harus berproses. Jaru keburu, kau orang bocah cepat keluar. Apa? Mulai 2000 telo, benih cepat keluar. Habis. Jadi saking selang repotel sini. Ada tak meto akun meton cek gitu. Sana cek kadung ibuka brus ni kan deteng al mukarram. Guru ni kasih online ni sempat selamba ni kan. Obah keluar brus aduh tung suka dengan ada gajah bingung gula ni. Pada benleng katolengan dak emak saya bangun ni deteng ni. Apa itu senyaman ni kejat lawanan kau botol keluar senika. Jadi orang ngambil. Jadi begitu ceritanya saya. Benih sampean bah langsung nyaman. Dui betul lo boleh berdekat langker kantor. Ada masjid dah. Dan ni pas beda seorang dermawan luar biasa. Pai ke TV Asman Haji Karimullah Peltong. Ni luar biasa. Nikah bangun nikah. Wah ke ruang. Bangun ke ruang, pai bangun akin, wah luar biasa. Pas sampai makan sampai ajalan, baku abang ngesepona ben Allah, esapora, ben melar muka terraja kentena dari Allah. Eki, sini wah, santri wah kepuru. Ingaman ken ni kebanyak dan ngodetan kepuru sesoki, ya bener. Kepuru soki tanda les, ya bah main game slot loh. Baik gua raja otang ambo itu akhir ternemu alako ambo jamin kimsel aroma raja notang rotan Allah ambo alako tina olen lesolen alando cegengsi pokok cegengsi nah apa magengsi jo abo pada tandi apa bener nah kok pada tandi apa babaan lamba du tandi kelampi keluar bengkang bener ku laku mulai abengkang di mana berdentar ke kuburan tak bengkang karena bengkang ku ditotopi labun loh karena bengkang tak nyambin apa keluar tak nyambin apa mulai tak nyambin apa saya sambian apa amal melarmu keterbenya amalah engki wala yakhdulu abdun radhiya billah wakilan wa nasira. Nah nikah terakhir tak kira enak tidak akan pernah hancur tidak akan pernah hina orang serido dekat Allah semata-mata Allah yang akan dijadikan pelindung. Tetimun pas embian ni kata mau ke pelindung selain Allah. Kuna Allah saya tetiaki pelindung. Semata-mata Allah saya kebaya teti pelabuhan kita. Maka pasti orang itu tidak akan pernah hina. Suatu saat bakal teti orang mulja. Walaupun awalnya bukan siapa-siapa, tapi abang enggak ditok, abang ni nggak ngampuakin Allah. Pas Allah seperti pelabuhan terakhir, suatu saat dia pasti akan menjadi orang mulia. Insyaallah. Jadi pasabar. Ku bakal happy ending. Bakal happy ending, nyaman di budina. Makanya sambian pas pamacah mun malam Jumat pamacah ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Sekali lagi ya Allah ya Allah biha ya Allah bihusnil
الخاتمة يا الله بحسن الخاتمة الفاتحة. Bagian saya mau sholawat, ngereng siap-siap, Banjari. Fatihah ya toraki ada seteja jamaah haji semiosa ke Mekah ban seampon mios makin nika roba-robana ki buru banyak cakancan nelfon nika ketat ya ketat ibara banyak saya koniin ke hotel bade saya buang ke Jeddah bade saya buang ke Tarhil cek ketat ibara tuakin saya berangkat ke Mekah ban seampon berangkat terus selamat sukses ibadah haji nah selamat dari berangkat sampai Peleman boleh kadito ban ibadahnya paling lancar ban paling selamat dari tangkepan al-fatihah. Alhamdulillah minasyaitonirrajim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.